Bismillahirrahmanirrahim. Dengan bismillah disusun nazam Rahmanir-Rahim tambah di dalam mananya pengasih sangatlah doam kepada hambanya siang dan malam. Alhamdulillah puji yang baik Rabbul Alamin sifatnya khalik. Salawatkan Nabi Rasul yang siddiq Muhammad Yatim Amin Arazik. Salawat dan salam pula dikata atas Muhammad Rasul pelita sahabat Ali. Demikian pula hingga kiamat dunia yang lata. Amma badu nazam disusun fakir suratkan kadar ma'alumnya. Kalau salam minta ampun kepada Allah Tuhan penyantun. Fakir mengarang hamba surat akan nama karim Allah orang sabutkan di sungai buat tempat kediaman. Diam di situ berarti riuan. Diam di situ berarti gaduh. Setiap hari pikiran rusuh, ilmu pun tidak ada ditaruh. Bunyinya terasa seperti sambung. Mulanya nazam bakir suratkan, satu rasalat bakir lihatkan. Diberikan sahabat tulan konalan, habar barasyukur Nabi Barahman. Kemudian itu dialih ke sana, Nabi bersyukur dengar lama ada. Tempatnya itu di negeri Makkah. Hendaklah baca banyak faedah. Ada kepada suatu hari datanglah pula seorang laki-laki kepada Abu Bakar sahabat Nabi. Maksud bertanya datangnya ini, wahai Abu Bakar sahabat yang jumbang, hamba bertanya berilah terang. Tatkala bersyukur Rasul yang jumbang hendak habarkan supaya terang. Abu Bakar menjawab sagira cepat, kalau bersyukur junjungan umat, perlahan didengar ajalah ke negeri Makkah. Nabi berangkat. Hari Isnin itu adanya bulan Ramadan dalam puasa, turun Jibril disuruh Tuhannya. Nabi nan sedang duduk membaca. Nabi pun sedang membaca Quran. Jibril turun disuruh Tuhan ke negeri Makkah. Balan laman membawa ayat kepada junjungan. Tiba Jibril alaihi salam kepada Muhammad alaihi salam. Assalamualaikum bunyinya sama. Nabi menjawab kembali salam. Jibril itu sampailah tiba, wahai Muhammad Rasul pelita, inilah ayat hendaklah baca. Suruhan Allah Tuhan yang kaya. Tafakur para Nabi mendengar ayat sedemikian. Jibril berkata masuk di sana, wahai Muhammad Rasul pilihan. Wahai Muhammad jangan tafakur di dalam alam kau Rasul dari maghrib sampai ke timur. Sekarang kini engkau bersyukur. Aku sekarang datang ke sini menyampaikan pesan Tuhan ilahi. Engkau bersyukur sekarang kini. Firman Tuhan itulah bunyi. Engkau bersyukur katanya Tuhan. Itulah pesan hamba sampaikan. Khabarnya nyata dalam Quran. Sekarang kini aku jadikan. Suruhan Tuhan sekarang kini dalam Quran itulah bunyi. Nabi mendengar heran sekali mendengar kata demikian bunyi. Nabi berkata masa di sana, wahai Jibril tempat kasihan. Kalau begitu suruhan Tuhan, alhamdulillah aku pujikan. Sangatlah suka dalam hatiku karena suruh Rabbi Tuhanku. Sekarang kini sukalah aku, alhamdulillah pujian aku. Nabi berkata masuk di sana, mencukur aku siapa garan, siapa pula pada hadapan apa kupiah bo pakaikan. Jibril menjawab masuk di situ, wahai Muhammad Rasul Tuhanku, hamba menajat nanti dahulu kepada Allah Rabbi Tuhanku. Jibril berjalan sedikit, sekira cepat tiba pula di pada hadarat. Wahai Allah Tuhan yang hayat, Engkaulah tahu kehendak Muhammad. Wahai Allah
Tuhan Rahman, kehendak Muhammadnya tu labian. Sekarang kini aku ditahan, boleh sabiro mau berjalan. Tuhan berkata masa itu, wahai Jibril kasihan aku, mencukur Muhammad ialah kamu di hadapan sahabat, cukur olehmu. Serta sahabat pula di sana dan kayu tobi, kupiah pakaian, japu dia engkau wahai kasihan, ke dalam surga Jannatul Mana. Jibril segera sama sekali ke dalam surga jadi pergi menjemput kupiah dan pakaian Nabi, namanya itu dan kayu tobi. Jibril berjalan sedikit masa, tibalah pula di pintu surga, dipukul pintu salam serata, Ridwan menjawab pula serata, memukul pintu siapa garan, apa maksud hendak khabarkan? Jibril menjawab masa di sana, aku Jibril disuruh Tuhan. Suruhan Tuhan nama turut dan kayu taubina nama jemput kaku piah junjungan pula disabut karena beliau bercukur rambut. Untuk kupiah Rasulullah Rahman Nabi bercukur itu pakaian. Sekarang kini di mana garan kepada hamba hendak tunjukkan. Ridwan berkata, masa dia di situ. Sekarang Muhammad mulanya tentu banyaklah Nabi zaman dahulu. Sejak dari Adam belum begitu. Muhammad itu kasihan Allah, junjungan alam Makkah Madinah. Sudah bersyukurlah kat kupiah dan kayu taubi tersurat sudah. Kemudian Ridwan lalu berkata, wahai Jibril, ambillah sagira inilah dan kayu taubi nama. Jibril mengambil sekadar paguna. Kupiah dibuat pula sekarang, sangatlah indah bukan kapalang. Hijau rupanya mata memandang di atas dunia bandingan larang. Jibril berkata masa di sana, wahailah malaikat nama Ridwan, hamba pergi tinggallah Tuhan, aku kembali ke hadarat Tuhan. Jibril berjalan segera kencang tiba di hadarat Tuhan yang menang. Jibril menyeru suaranya lantang, wahai Allah Tuhan penyayang. Wahai Allah, Rabbi Tuhanku, perbuatan hamba engkau lah tahu, tidaklah sembunyinya tolah tentu, kini sekarang apalah itu. Tuhan berkata pula kemudian, wahai Jibril tempat kasihan, mencukur Muhammad pergi jalan, daripada aku salam sampaikan. Paraman tiba sama sekali ke dalam surga anak bidadari, keluar langkah sekarang kini kasihan bersyukur di hari ini. Pergilah pula engkau sekalian kepada Muhammad Rasul pilihan, ambillah rambutnya akan pakaian, jatuh sahalai diberi jangan. Jibril turun segera cepat, bidadari nan banyak pula sarangkat bertemu muka dengan Muhammad, memberi salam dengan hormat. Assalamualaikum, Jibril bacakan. Waalaikumsalam, Nabi jawabkan. Kata Jibril pula kemudian, salam Tuhanku hamba sampaikan. Wahai Muhammad intan makuto, engkau bersyukur sekarang nangko dengan paraman Tuhan yang kaya. Izinnya Tuhan ialah hamba. Engkau bersyukur pada hadapan 100 sahabat kiri dan kanan. Ini kupiahkan pakaian dari dalam surga aku bawakan. Rupanya indah bukan kapalang, berkilat-kilat intan berkarang. Itulah suruh Tuhan yang menang. Alhamdulillah puji Rasul yang jumbang. Nabi berkata masuk di sana, wahai Jibril tempat kasihan. Kalau begitu suruhan Tuhan, alhamdulillah jawab akan. Segera Jibril pulau di sana mencukur rambut Rasul pilihan dengan qadarat iradat Tuhan. Begitulah kasihan Tuhan Rahman, sangat ajaib perintah Allah. Nabi bercukur dengar lamada, rambutnya tak gugur jatuh ke tanah. Itulah mukjizat Habibur Rahman. Nabi berkata masuk di sana, wahai Jibril tulan kasihan.
Engkau mencukur betapa garan rambutku banyak tidak ada kelihatan. Berkata Jibril, masa di sekarang wahai Muhammad Rasul yang jumbang, sebabnya rambut tidak terbuang, disimpan bidadari pulau sekarang. Sebabnya rambut tidak, sebabnya tidak jatuh ke tanah, disimpan bidadari, disimpan segala anak bidadari, diambil pakaian kau untuk diri, begitu suruh Tuhan ilahi. Rambut diambil akan pakaian, begitu suruh daripada Tuhan, siapa memakai selamat badan daripada dia. Daya akhirat mendapat iman. Wahai saudara, kakak dan adik, siapa memakai rambutnya Nabi, dosanya itu Tuhan ampuni. Begitulah pesan Tuhan ilahi. Rambunan banyak tidak sodangnya, salah seorang tidak sampainya. Bidadari itu suka memilangnya, rambut junjungan terang nyatanya. Rambutnya banyaknya rambut kalau dia dengarlah terang rambut Muhammad Tuhan junjungan. Sakati 2600 bilangan, 660 teman bilangan. Itu banyaknya kalau dibilang, tidak ada lebih dan kurang. Kedengaran suara di awang-awang. Siapa mengambil pulau sekarang? Siapa mengambil itu rambutnya, rambut Rasulullah junjungan kita, dia atau menulis dan membaca dia, diampuni Allah segala dosanya. Dosanya itu Tuhan ampuni. Kalau tak dapat membaca ini, hendaklah simpan ke dalam poti, taruhkan saja, hendak imani. Taruhkan saja hendaklah iman daripada balak di pelihara Tuhan. Begitulah kata firman Tuhan, masa bersyukur Tuhan junjungan. Nabi berkata kemudian itu, siapa menaruh ini ceritaku, dunia akhirat tolong Tuhanku, tatkala mati pula bagiku. Katakanlah bacara nyawa badan, malaikat turun disuruh Tuhan mengambil nyawa dengan perlahan. Begitulah suruh Tuhan Ar-Rahman. Barang siapa menaruh cerita bersyukur junjungan kita, di azab kubur terpelihara. Demikian lagi malaikat mananya. Cerita ini kita taruhkan atau membaca hati sungguhkan. Pegangkan teguh syarat iman, itulah orang kasihan Tuhan. Kasihan Tuhan dunia akhirat, cerita ini jadikan aziman, atau membaca malam Jumat, atau Senin, potongnya Ahad. Siapa mendengar cerita ini, mendengar bacaannya, paham di hati, dunia akhirat selamat diri, serta karunia Tuhan ilahi. Siapa membaca cerita ini, dalam iman di dalam hati, padonan jahat jangan diberi. Kalau tak dapat, simpanlah ke poti. Tuhan membaca kurang selesai, hendaklah imbau orang nan pandai. Buat jamuan nasi dan gulai, hendaklah dengar, janganlah lalai. Tambah rezeki dengan berakatnya, turun rahmat ke rumah kita, daripada kebakaran terpelihara, maling dan pencuri. Demikian pula sekalian itu dipelihara Tuhan, tak dan sangko sekali jangan, dalam hati hendaklah iman, tatkala bersyukur Rasul Ar-Rahman. Siapa mendengar atau membaca dari awal khabar sampai tamatnya, daripada ke balak terpelihara, diampuni Allah itu dosanya. Dosanya banyak bukan kepalang, seperti kayu banyak bercabang, sebab mendengar jadilah terbang, berkat syafaat Nabi yang jumbang. Tiap-tiap rumah hendaklah baca, atau nagari dusun dan kota, mudah-mudahan Tuhan pelihara, berkatnya banyak, gando bergando. Berkatnya itu nyatolah terang, mukjizat Nabi Rasul yang jumbang. Nabi bersyukur dengarlah terang, dengan firman Tuhan yang menang.
Kalau ditaruh cerita ini, kejahatan jauh sama sekali dipelihara Allah Tuhan ilahi, hasad dan dongki atau pencuri. Nazam bersyukur hendaklah baca, tapi jangan bersundo-sundo. Kalau bersundo jangan dibaca. Ya kalau sakit, hentikan saja. Kepada Nabi salawat banyak akan, junjungan alam umat sekalian. Kepada Nabi banyak salawat. Di negeri Makkah hari Isnin, bulannya itu nama Ramadan. Kepada Nabi banyakkan salawat pada petang Khamis atau Jumaat, supaya kita boleh rahmat di padang mahsyar. Minta syafaat. Perbanyak salawat pula padanya, supaya kita boleh rahmatnya, dalam neraka dikeluarkannya, lalu ke surga kita dibawanya. Wahai tulan saudara, wahai sahabat tulan saudara, Nazam bersyukur habislah tamatnya, tidaklah panjang berlarat-larat, fakir tuliskan kadar pendapat. Tulan sahabat hendaklah baca keganti salawat ke junjungan kita dari mula awal sampai tamatnya, insya Allah Ta'ala banyak pahalanya. Tamatlah Nazam Intan Baiduri, harinya Sabtu waktu pagi 1300 Hijrat Nabi 42 ditambah lagi bulannya Rajab hari yang keempat. Ya kalau ada salah dan sesat, tolonglah ubay wahai sahabat, kita maumin itulah adat maumin bertolong-tolongan atas yang baik yang jahat bukan. Begitulah surut paraman Tuhan, ada tersebut dalam Quran. Khabar mukjizat Nabi. Dengar ulimu sahabat, dengar ulimu tulan sahabat, karena Nabi dengan mukjizat barang maklum lalu disurat dalam kertas tempat teringat. Sungguh disusun mukjizat Nabi, maksud hatiku bukanlah bunyi, maksud yang besar hendaklah memuji, tetapi mendengar hendaklah berahi. Wahai saudara tua dan muda, nazamku ini kalau dibaca, membaca dia jangan bersunda, tekadkan hati memuji juga kepada Nabi alaihi salam, karena ta'zim berhidup mati bercinta siang dan malam, janganlah lupa salawat dan salam. Sehingga pun Adam mula pertama, dahulu Muhammad mulanya nyata di dalam alam mula pertama, kemudian zahir di rahim bunda. Di negeri Makkah bunda zahirkan pada petang Ahad malam Isnin, Rabi awal namanya bulan, hari 12 bilangan. Dengar ulimu suatu cerita, menyusukan Nabi orang bertiga, menyusu Nabi kepada bunda, 7 hari genap sudah berhingga. Mula pertama bunda Aminah, 7 hari menyusu tidak bertambah, kedua lagi bunda Sawiyah, sudah menyusukan Halimatus Sa'adiyah. Abdul Muttalib sangatlah sayang kasih di cucu bukan kepala, siang dan malam lalu di jalan. Dengan akikah masuk sekarang, dengar ulimu suatu kata, binatang dirimu lalu meminta kepada Allah Tuhan yang kaya, menyusukan Muhammad, aku pun suka. Berkata pula burung dan kayu, Rasul yang kecil pilih ulimu, memelihara dia sangat sukaku, perlakukan sembah kehendak aku. Malaikat itu lalu menajat kepada Allah Tuhan yang ayat, Rasul yang kecil kurang pendapat, banyaklah engkau punya amanat. Turun paraman Allah Ta'ala kepada malaikat yang indah-indah, janganlah kamu berhati susah, tidak menyusukan lain Halimah. Sudahlah barat takdir Allah, Halimah tiba di negeri Makkah, di atas unta jamil yang indah, duduk berhenti hampir Ka'bah.
Abdul Muttalib lalu berkata kepada Halimah orang yang bangsa, khabarkan olehmu galar dan nama Ajim dan Arif, keduanya nyata. Halimah itu indah bangsawan, dalam makalah dipilihan, tanya yang tadi dia jawabnya bian. Nama yang dan bangsa inya khabarkan. Lama sesaat hampir Ka'bah Sagiro berjalan Tuan Halimah di jalan bondo Tuan Aminah dinaiki jonjang lalu ke rumah Tuan Halimah sampailah tiba dengan Aminah dua bertemu muka keduanya bertemu sangatlah suka banyaklah pula khabar dan berita berkata Halimah orang bangsawan Manu Aminah orang budiman, anakmu Muhammad hendak berikan kepada aku, hendak berikan anak oleh Aminah kepada hari bantuan Aminah, anak berbodong setara yang indah, mata memandang sangatlah lengah, suatu pemadung warnanya hijau. Tahu ditampu panas ila gemilau, mata memandang bagikan silau, seumpama bintang tengah kemarau. Setelah dakan Nabi pun hampir dilihat nyata, dipandang zahir, hati di dalam sangat terpikir, dilihat sifat Sayyidul Jamil. Ya kalau mata sudahnya kembang warnanya, keluar warnanya hilang gemilang, cahaya sangat lagi cemerlang, malam yang kelam menjadi terang. Lalu berkata neneknya Nabi, bawa olehmu cucuku ini Muhammad, nama Muhammad Khataman Nabi, di rahim bunda bapak Allah mati. Berjalan Halimah dengan Nabi, berjalan Halimah dengan Nabi yang keramat, bertemu kayu memberi salaman. Majizatnya banyak Sayyidil Anam, Rasul yang mulia Rabbul Alam. Untanya kurusan Tuan Halimah tidaklah terlawan untuk kafilah, masa sesaat takdir Allah menjadi kuat unta yang lemah. Oleh sekarana mukjizat Nabi menjadi hidup kayu yang mati. Halimah melihat heranlah hati kepada Muhammad, banyaklah puji. Halimah tiba hari pun malam, dilihat api sudahlah padam, dibukakan muka Sayyidil Anam jadi pelita malam yang kelam. Ya kalau sifat Nabi yang monang tidak berhingga dan tidak berbilang, Yusuf pun baik sangatlah jumbang, Muhammad juga dan paling jumbang. Ya kalau dikenal sifatnya Muhammad, mukjizatnya banyaknya to karamat, daripada Adam hingga kiamat, tidak makhluk sama derajat. Kepalanan bulat tulus kupia, baunan kombang sangkutan jubah, perjalanan payuk lagi pun lama, itulah sifat pemberi Allah. Ya kalau titik cahaya mata, cahayanya bandarung bulan pertama lantik ketika malam jadilah polito, itulah sifat Nabi yang sempurna. Dadonya Nabi kalau dipandang, dadonya mahampar bukan kepalang, mahar pembuat bagi diturang, babincir-bincir umpama bintang. Giginya bagus balipat pandan, warnanya putih umpama intan, nur pada giginya to kelihatan, galak tersenyum terbuka bukan, matonan hitam lagi pun buntar, putih bara kuliling sempurna lingkar, mata mencalik sudahlah terhantar, itulah sifat Nabi yang Sayyidil Basar. Bulu mata lantik bukan kepalang, melihat nan haram inya berpantang, kepada nan baik pandangannya terang, itulah sifat Nabi yang jumbang. Hidungnya sedikit mangok panjang, pipi berkilat pau dilayang, janggunya marabung rapatnya sedang, patut malurut rasanya tulang. Waktu Nabi sedang berjalan, bayang-bayangnya tidak ada kelihatan, sangat ajaib membawa heran, itulah sifat pemberi Tuhan.
Masuki landa rupanya jari, batisnya bulat makna parut padi, tumitnya bulat bapa telur mau poti, perjalanan langkah menurut hati. Berjalan Nabi sama itu dengan Halimah dua sekutu kepada Ka'bah ke sisi pintu daripada tempatnya keluar batu. Hajaratul Aswad nama batunya, intan serugo mula dahulunya melihat Nabi datanglah inya, muka Nabi itu lalu diciumnya. Nabimu yang mulia nyata keramat khatam Nabi zahir ma'jizat sekalian makhluk atas salawat daripada Adam hingga kiamat. Totallah Nabi dengan Halimah mati bundanya Tuan Aminah mati dahulu, Tuan mati dahulu. Bapaknya Abdullah 2 bulan di rahim tidak bertambah. Tuan Halimah bagian baik menyusukan Muhammad Amin Ar-Razi seorang domara 2 saradik, keduanya menyusu sama saradik. Berjalan Nabi dengan domara gubalo kambing di dekat rumah, datang malaikat takdir Allah dado Nabi kita lalunya bola. Domara itu lalu kembali kepada ibu berlari-lari, saudaraku Muhammad sudahlah mati, dado bola aku pandangi. Halimah itu lalu tergamang turun di rumah tidak dijonjang, terjun dainya lalu di jalan. Anak bertanya heran tercongang. Ada sesaat Nabi bersuara, Nabi tersenyum melihat bondo pada anak itu lalu berkata, pada hari ini apa nanti bo? Berkata Nabi kepada Halimah, datang malaikat dan takdir Allah, dibaringkan aku jadilah roba, dipegang aku dadonya bola. Dadoku lalu dibolanya, diambil hati dikeluarkannya, hati sebelah dibuangkan darahnya, dengan air embun lalu dibasuhnya. Ketika pun pula orang namakan darah sekumpal inya keluarkan, itulah tempat kediaman setan, memakai dia sekalian insan. Sudahlah suci hatinya Muhammad, ditahibullah dengan 1000 amat. Nabi pun raji selalu kalau keluar dari tempat yang jahat. Ada sesaat mau masuk, kemudian hati dimasukkan ke dalam dado. Dari bertambah dado bertemu semula, Nabi berdiri seperti biasa. Sangatlah jahit perintah Tuhan, dadonya hanting lagi disucikan. Keluar dalamnya dunia setan, sagu dalamnya taat dan iman. Nabi Muhammad bangsanya tinggi di dadonya hanting lagi pun suci, tidak padanya hasad dan dongki, masahur khabarnya kesana kesini. Inilah sifat Habib Rahman, mukjizatnya baik, pemberi Tuhannya. Banyak nan ganjil membawa heran, hingga tasbih batu di tangan. Mukjizat Nabi banyak, mukjizat Nabi sangatlah banyak naik saksi binatang dengan rasulnya, tasbih batu pada tangannya, itu mukjizat pemberi Tuhannya. Air terabit daripada salah jarinya, sahabat banyak dengan kondinya, banyaklah pula di sana mandi. Itulah mukjizat khataman Nabi. Makan sedikit menjadi banyak, sahabat pun makan hilanglah letak, panjanglah perut menjadi golak, sekalian sahabat bercerai tidak. Ya kalau berjalan berpayung awan, sahabat bernaung tidak kepanasan.
Itu pun setengah pun gantar sangat ketakutan. Itu mukjizat Habibur Rahman. Ditunjuk matahari jadilah padam, hari pun siang serupa malam. Malamnya itu sangatlah kolam. Itu mukjizat Sayyidil Anam. Lama sesaat bulan pun zahir, kemudian itu turun ke dunia. Raja Habib melihat heran terpikir, melihat sifat Sayyidil Jamil. Sudahlah qaraat takdir Allah, bulan di langit turun ke Makkah, tiba di bawah jadilah bola. Di hariban Nabi mengucap syahadah. Lama sebentar bulan di bumi, masuk kalangan kanannya Nabi, sebelah masuk kalangan kiri, keduanya keluar jadi sapoi. Bulan itu jadilah sempurna, kemudian itu terbang sagiro ke atas langit tempatnya semula. Raja Habib melihat heran hatinya. Berkata Raja Habib kepada Nabi, wahai Muhammad khataman Nabi, apa nan tergerak di hati engkau ini? Hendaklah khabarkan sekarang kini. Waktu itu berkata Nabi, anak engkau Satijah tidak berkaki, tidak bertangan lagi padusi. Sekarang ini takdir ilahi, cukup semua dengan izin Allah. Raja Habib itu lalu la iman, dibenarkan Muhammad Rasulullah Rahman, diucapnya kalimat syahadat Tuhan. 7 ekor unta lalu inya hadiahkan. 40 tahun umurnya Nabi menjadi Rasul, dibangkit ilahi, Quran turun sama sekali. Syariat di situ inya kekali. 12 lagi bola tambahan menjadi Rasul Nabi, tetapkan naik ke langit, dipanggil Tuhan pada potang Ahad malam Isnin. Khabar mukjizat habislah sudah, hamba tuliskan manonan muda. Dengarlah khabar Nabi berpindah di bumi Arab, di tanah Makkah. Khabar Nabi berpindah. Berpikir Abu Jahil dalam hatinya, dibuat surat lalu dikirimkannya tiap-tiap kota. Tiba suratnya, memanggil Raja Saratodo balangnya. Lama sebentar surat pun datang, tibalah Raja Saratodo balang. Di negari Makkah hendaklah jalan. Dipanggil Abu Jahil, menyuruh datang. Setibola surat, tibola orang di tengah rumah, lapik pardani sangatlah indah, tirai sapi. Intan bertata, berkilat-kilat bagi parada. Orang nan banyak heran tercengang melihat alat sudah terkembang. Berapa banyak lebih terawang, raja nan terkayu sangat terbilang. Duduklah orang di tengah rumah, berdiri Abu Jahil datangkan tombak. Pada hatiku ada masalah, ada Muhammad di dalam Makkah. Muhammad itu ialah Nabi, anak Abdullah bapak lah mati, mendaukan dirinya Rasul Ilahi. Agama kita inya ubahi, mendengar kata demikian, berkata orang di Karapatan, mau bagamo kami pun sogan. Baik Muhammad kita buangkan, jangan dilawan berkeras lidah. Inya berkata dengan masalah, tidak lidahnya pasti, katanya kisah. Tidak akan mungkin inyokan kalah. Berkata pula setengah orang, panggil Muhammad supaya datang. Setengah mengambil, setengah melarang, menyarat leher, mengobat pinggang. Lalu kalau lakat tali pada lehernya, dia pula timbal baliknya. Lehernya gonting putus akhirnya. Muhammad itu apa dayanya. Setelah hasil marpakat, datanglah wahyu kepada Muhammad.
menyuruhkan pindah, menyuruh larat di bumi Makkah hendaklah berangkat. Suruhan Tuhan hendaklah turut, perintah Tuhan hendaklah ikut. Nah, barang nanti janganlah ke Makkah hendak maksud bukan malah berpindah karena takut. Hendaklah pindahlah engkau dengan suku hati, janganlah dikonang labo dan rugi sekalian itu tinggal perintah ilahi, janganlah susah di dalam hati. Turut olehmu perintah Tuhan, sekarang kini hendak berjalan meninggalkan Makkah, jangan dihiburkan sekalian itu perintah Tuhan. Berkata Nabi kepada Abu Bakar, sahabat yang sedih lagi benar. Wahyu pun tiba masuk sebentar, menyuruh aku hendak menghindar. Berkata Abu Bakar kepada Nabi, jikalau itu rupanya wahyu aku nak sama hidup, nak sama mati. Jikalau junjungan sampai berjalan pada siapa aku engkau tinggalkan hari ini hari perpisahan, takut junjungan kita berjalan. Mendoalah Nabi kepada Allah, dipalingkan muka tangan ada beribu rahmat turun ke bawah, iman di dado jangan berubah. Berjalan Nabi dengan Abu Bakar kafir munafik lalu mendengar dicarinya Nabi hendaklah dilanggar, berbilang-bilang berputar-putar. Ianya berjalan berlari-lari, sudahlah nyata rupanya Nabi rasakan dapat, haraplah hati di situ dibunuhnya sekali. Haraplah hati kafirlah anak, senang dibunuh di situ tempat, tidak siapa kawan Muhammad. Seorang Abu Bakar tulan tarikat, bapa kafir berlari-lari bercepat-cepat. Bukit Sur itu lalu dipanjat, bukit nan tinggi terlalu sangat, sampailah engkau rasakan dapat. Nabi melihat kafirlah datang, mendaki bukitlah larinya koncang, kiri dan kanan dibuang pandang, masuk ke gua Nabi sekarang. Pintu gua itu sempitnya sangat, tidaklah patut lulus Muhammad dengan Abu Bakar dua sahabat. Pintu nan lapang berkat mukjizat. Nabi pun masuk pintu dilapangkan, Abu Bakar menurut pula kemudian tiba di dalam hati senangkan, pintu nan lapang disempitkan Tuhan. Setelah tiba Nabi pada gua dengan Abu Bakar berdua sama, lawan menyaring pada pintunya, maka tiba talu pada topinya juga. Berkata Abu Bakar kepada Nabi, kafirlah datang inyo mendaki. Apa pikiran di dalam hati, aku nan takut sangatlah ngari. Berkata Nabi, masa sekarang wahai Abu Bakar dengarlah terang, hati di dalam hendaklah pesenang, sarahkan saja janganlah kurang. Kafir mencari kanan dan kiri, tidak kelihatan rupanya Nabi. Kemana lari Muhammad tadi, sangatlah fikir di dalam hati. Jikalau Muhammad masuk ke gunung, tolu mokoti poca tarung, tidak ke sini terbang memumpung, di awang-awang mungkin inyong bagantung. Kafir mencari basaliwara, setengah nak masuk pula ke situ, memandang inyo kebetulan pintunya sempit lah selalu.
masuk ke dalam hatinya ragu, berkata setengah kafir laknat mukjizatnya. Sihirnya keras Nabi Muhammad, tidaklah mungkin inyo kan dapat apa pikiran kita nan dapat. Kata Abu Jahal masa di situ, marilah kita pulang dahulu. Nanti kalau bertemu kemudian dibunuh Muhammad itu. Sekalian kafir jadilah pulang hati di dalam hendaklah pesonang. Muhammad di bukit rasakan datang, tidak 3 hari diulang-ulang. Tetaplah Nabi di dalam gua 7 hari genap lama masanya, menanti wahyu sebelum tiba. Dengan Abu Bakar berdua sama. Turun Jibril disuruhkan Allah, menyuruh Nabi hendak berpindah, tetapi jangan engkau ke Makkah, hendaklah berjalan ke negeri Madinah. Wahai sahabat handai dan tulan Nabi berpindah hendak pikirkan, bukan kerana takut dilawan, hanyalah wahyu daripada Tuhan. 63 umurnya Rasulullah, 10 tahun lama di Madinah, meninggal dunia beliau berpindah ke dalam surga Jannatul Mannah. Sehingga ini pernah dihentikan di bulan Rajab, namanya bian 21 hari bilangan, 1300 Hijrah bilangan, 42 ditambah lagi waktu itu pernah berhenti. Jawablah salam dari akhwani, fakir yang hina lagi pun ummi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Innallaha ghafurur rahim.